Halò, a Mháire, agus fàilte chridheil dhuibh uile, a chàirdean, a tha nur n-aoighean san luchd-amhairc air-loidhne a-nochd. Fàilte chun a' phrògraim againn a-nochd, Dithis, còmhla riumsa, Sandaidh NicDhòmhnaill Jones, mise nam bhàrd a' Chomainn Ghàidhealaich, agus an Ollamh Máire Ní Annracháin, a tha na neach-rannsachaidh aig Sabhal Mòr Ostaig, às dèidh dhi bliadhnaichean a chur seachad aig na h-oilthighean University College Dublin agus Maigh Nuad. Bidh sinne a' bruidhinn mu dheidhinn triùir cheudan litreachas Nua-Ghàidhlig na h-Èireann agus na h-Alba. Cluinnidh sinn Máire a' leughadh earrannan às na sgrìobhaidhean acasan, agus carson a thagh Máire an triùir ùghdaran seo. Bidh sinn cuideachd ann an còmhradh nas fharsainge air cuspairean co-roinnte eatarra, air an leabhar ùr agam, An Seachdamh Tonn, agus air a' choimisean ùr mu Chaluim Chille a fhuair mi am-bliadhna bho Acadamaidh Rìoghail na h-Èireann. 'S ann sa Ghàidhlig a-mhàin a bhios sinn a' craoladh a-nochd, le earrannan litreachais san dà chuid, Gaeilge agus Gàidhlig na h-Alba. Bidh cothrom agaibh ceistean a chur thugainn agus bidh seisean ceist is freagairt aig deireadh na h-oidhche. Ma sgrìobhas sibh iad san chat box aig deireadh na h-oidhche, bheir sinn sùil orra agus freagraidh sinn. So, taing mhòr, a Mháire, airson a bhith còmhla rium a-nochd, agus tha mi a' dèanamh fiughair mhòr ri do roghainnean litreachais a chluinntinn agus bruidhinn orra. So, carson nach tòisich sinn le ceist choitcheann mar thòiseachadh. A bheil thu a' faicinn diofar eadar litreachas na Gàidhlig ann an Èirinn agus ann an Alba, no an e an aon rud a th' annta? Feasgar math, Sandy, agus mòran taing airson a' chuireadh seo a thoirt dhomh. Feasgar brèagha samhraidh an seo ann am Baile Àtha Cliath co-dhiù. Tha mi gu math toilichte a bhith còmhla ribh, a h-uile duine, ged nach fhaic mi sibh. So, nuair a dh'iarr Sandy orm, nuair a dh'iarr thu orm, a Sandy, a bhith rannpháirteach anns a' thachartas seo, bha mi ag iarraidh bruidhinn air dìreach rudan àlainn anns an litreachas Gàidhlig. Agus thachair gu bheil mise a' coimhead air litreachas Gàidhlig Èireann agus Alba mar an aon rud gu ìre. Chan ann 100%. Ach ma tha thu a' tuigsinn eachdraidh an litreachais, chì thu air a' bhad gu bheil iad a' tighinn gu dlùth bhon aon fhreumh. A-nis, tha mi ag aideachadh gu bheil duilgheadasan ann. Tha dà dhuilgheadas mòra, a h-aon, an tuigsinn, 's e sin gu bheil e doirbh gu math aig Èireannaich Gàidhlig Alba a thuigsinn, agus doirbh gu math, saoilidh mi, aig na h-Albannaich Gàidhlig Èireann a thuigsinn nuair a tha sinn a' bruidhinn còmhla. Sin as coireach gum bi mise a' feuchainn ri cùrsa ann an Gàidhlig Alba a theagasg anns na h-oilthighean an Èirinn. Oir dha-rìribh, ma tha beagan de na riaghailtean cànain agad, tha e a' fàs fada nas fhasa. Agus co-dhiù, tha e nas fhasa nam bheachd-sa an Gàidhlig eile a leughadh na mar a tha e a bhruidhinn agus a thuigsinn. So sin a' chiad duilgheadas a th' ann, saoilidh mi, 's e sin duilgheadas tuigsinn. Tha an dàrna fear ann agus feumaidh sinn aideachadh gur e duilgheadas poilitigeach a th' ann. Is e sin, gu h-àraidh ann an Èirinn, bha Gàidhlig a' ciallachadh nàiseanachas. Agus ged 's e nàiseanach a th' annamsa, aig an aon àm, chan eil e ceart no còir no eachdraidheil an sgaradh sin a shamhlachadh eadar an dà litreachas. So, ach bidh toradh, thig a-mach às an sgaradh poilitigeach, thig rudan grànda mar eisimpleir, cha bhi sinn a' leughadh litreachas a chèile, agus anns na sgoiltean mar eisimpleir. Beagan anns na h-oilthighean ceart gu leòr. So sin e dha-rìribh mar a tha mise a' coimhead air, 's e sin gur e an aon rud a th' ann gu ìre. Agus dè na rudan a tha a' còrdadh riut as fheàrr ann an litreachas Nua-Ghàidhlig na h-Èireann agus na h-Alba, agus carson? Ò, well, tha e doirbh an dòigh e sin a mhìneachadh. Air sgàth 's gu bheil, bha mi air mo bheò-ghlacadh aig litreachas Gàidhlig Èireann an toiseach agus mu dheidhinn sin gu h-àraidh Somhairle MacGill-Eain, litreachas Gàidhlig Alba, nuair a bha mi nam oileanach. So tha sin a' dol air ais fada gu leòr. Agus ged nach robh a h-uile rud a' còrdadh rium, gu rèir mar a tha mi a' fàs suas, tha mi a' cur nas motha, 's e motha a tha an ùidh a tha mi a' cur anns an seann litreachas, agus a' faicinn na rudan domhainn a tha annta. Tha litreachas Gàidhlig an dà dhùthaich, tha e cho beò anns an sgrùdadh a tha e a' dèanamh air ceistean mòra na beatha. Agus tha iad àlainn. An dà rud sin, domhainn agus àlainn. Sin an rud, agus sin a tha a' còrdadh rium anns an litreachas ùr cuideachd. Math fhèin. Uill, carson nach gluais sinn air adhart chun a' chiad roghainn agadsa, a' chiad thìd a th' againn, agus 's e sin Seòna a thagh thu. Nach inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn an sgrìobhaire seo agus an leabhar mòr Seòna a sgrìobh e agus carson a thagh thu an seud seo? Uill, thagh mi trì pìosan, trì earrann, aon novel agus, well, agus dà dhàn. Agus thagh mi iad bho thoiseach an 20mh linn, bho mheadhan na linne sin agus bho dheireadh an 20mh linn. So 's e tha ann an Seòna, 's e novel a th' ann, agus tha iad ag ràdh gur e an chiad novel ceart ann an Gàidhlig Èireann. Tha an t-eagran seo againn agus tha e àlainn, bho Liam Mac Mathúna, thàinig e a-mach grunn bhliadhnaichean air ais, agus tha e dha-rìribh àlainn. Ach 's e th' ann sgeul beul-aithris a tha eadar-nàiseanta, sgeul an neach a dhìol a anam ris an fhear-millidh, ris an diabhal. Agus bha e fhèin a' taghadh rudan gòrach mar dhuais. Agus thig rudan ceart aig an deireadh, cuideachd, ann an tionndaidhean àraid. Ach 's e sagart a bha anns an duine seo, Peadar Ó Laoghaire, agus bidh sinne an Èirinn a' toirt an t-Athair Peadar, Father Peadar, air, an t-Athair Peadar, fad an t-siubhail. So, carson an do thagh mi e? Well, a h-aon, tha e coltach ri gu leòr de litreachas na Gàidhlig, 's e sin gu bheil an taobh Crìosdail agus an taobh nach eil cho Crìosdail, dreuchd eile, a' tighinn còmhla anns an leabhar seo. Now, anns an leabhar seo, 's e rud a thachras na, thig rudan ceart gu leòr gu Seòna, am prìomh charactar, air sgàth 's gun do sheall e tròcair do bhoireannach a bha a' lorg dèirc. So, right, creideamh Crìosdail agus dreuchd, seann sgeul beul-aithris agus novel, an dà rud a' tighinn còmhla, foirm, chan eil mi ag ràdh gu bheil an fhoirm foirfe, agus tha an Ghàidhlig do-chreidte àlainn anns an leabhar seo. cuideachd. Agus now, chan eil mi, tha mi a' dol a leughadh dìreach dà pharagraf a-mach à caibideil 27. Saoilidh mi, Sandy, gu bheil thusa a' dol a chur suas ann am mionaid an teacsa agus tha mi a' dol a chur sentence no dhà, no dhà às a dhèidh. Ach mìnichidh mi a-nis carson an do thagh mi seo. 'S e pìos a th' ann a tha ag innse mu cèilidh agus thig ceòl, mar a tha sinne ag ràdh, ceòl na sìth, no ceòl nan sìon, a-steach tro cheòl nam pìob. Agus 's e cunntas a th' ann seo air a' cheòl a' tighinn ann. Agus an toiseach, 's e mar a bhiodh gràs, no mar a tha sinne ag ràdh grùsachdach ann. An sin tha e coltach ri gaoth, gaoth a' sèideadh. An sin tha e a' fàs mar cheòl binn. 'S às a dhèidh sin, mar ghuth daonna. An toiseach leanabh agus an sin boireannach òg. Nis, cha bhi an seo ach blasad agus aig an deireadh chì sinn gun robh an ceòl a' danns agus ag at agus ag bòcadh agus tha e uabhasach làidir, tha dìomhair ann cuideachd. So, tha seòrsa de rapture, chan eil mi ro chinnteach dè a' Ghàidhlig a bhiodh air rapture, ach mire smaite. Agus tha cùis eile gun do thagh mi e, 's e sin, agus tha seo a' sealltainn cuideachd mar a bha an taobh Crìosdail agus an taobh dreuchd neo-Chrìosdail a' tighinn còmhla. Sagart a sgrìobh e, agus sgrìobh e am pìos seo mun ceòl nan sìon. Agus bha e fhèin, tha e soilleir, air a bheò-ghlacadh le seo. Ach aig an aon àm, aig deireadh a' chèilidh seo, tha duine a bha ann, chuir i no e a' cheist, a bheil an sagart fhathast an seo? Agus thuirt an duine eile, ò, chan eil, dh'fhalbh esan fada air ais. So bha an sagart a sgrìobh an leabhar, ged a tha am pìos mu cheòl na sìth iongantach àlainn, gun dearbh àm, tha e ga chumail fhèin, tha e a' cumail pearsa an t-sagairt air astar, beagan, bhon rud dreuchdail seo. So, leughaidh mi mar sin. Nach leugh thu, nach leugh thu dhuinne. Caibideil 27. Agus chan eil an dual-chainnt ceart agamsa, so ach cha dèan mi air, chan fheuch mi ris an dual-chainnt a bha aice-se a chleachdadh. Bu gheàrr gur airigh thu mar a bhiodh grùsachdach bhreàgh bhog rèidh a' gluasad mòrthimpeall an tì lasmuigh. An sin, shamhlaich na daoine mar a bhiodh gaoth a' sèideadh leis an ngluasad, agus gurbh i an ghaoth a bha a' dèanamh na grùsachdaidh, agus narbh i an phìob. An sin do ghluais ceòl aoibhinn tríd an ngrùsachdach, agus thàinig eadar cheòl agus grùsachdach a-steach sa teach. Do neartaigh air an ngrùsachdach, agus thàinig mar a bhiodh creathan agus luasgadh sa bhfuaim. Bu gheàrr gur airigh thu an dàrna fuaim agus e a' crith agus a' luasgadh air an cumadh cheudna, agus an ceòl aiteasach aoibhinn tríd. Agus gun e fhèin agus an ceòl agus an fhuaim eile ag baint à chèile, ach iad a' cabhradh le chèile, an treo gur b' fheàirrde an ceòl an fhuaim agus gur b' ìsle an fhuaim an ceòl. Air ball, do labhair an treas fuaim, agus e a' crith agus a' luasgadh agus ceòl aoibhinn thríd a bhain leis fhèin. Bhain an treas fuaim geit às an robh an làthair. Thiùraidís an leabhar gur glòr duine e. An sin do ghluais mar a bhiodh caise ceòl, gun cheòl bu mhìlse agus bu bhinne, bu chaoine agus bu chneasta, cha robh aire èinne gun mhuinntir a bha an làthair riamh roimhe sin. Agus do mheasg e air a' ghnùsachd agus air an glòir daonna agus air an sórt gaoithe do shamhlaidheadh a bhith leotha. Agus do ghluais an measgadh mòrthimpeall an tì i bhfuirm sìth-gaoithe. Bha e a' neartadh air an glòir agus air an fhuaim agus a' gearradh air an measgadh agus air an casadh timpeall gu dtí gur cheap na daoine gun robh an t-sìth-ghaoithe ag rinnce air fud an tì. Bhiodh sí an seo, bhiodh sí an siud. Leumach sí a-null, leumach sí a-nall. Laigheadh sí sìos, ritheadh sí faoin urlár mòrthimpeall, dar leotha. Ansin, le léim cho dtugadh an ceòl, do scinneadh sí an àirde am measg na mataidh-sloim agus do sguabadh sí mòrthimpeall shuas, i dtreo gur dhòigh leis na daoine gun airidís sgiathàin nan eun, the birds, the wings of the birds, innte. Ansin, do mheasadh na daoine gun airidís tríd an gceòl mar a bheadh osnaíl ghil, a sighing cry. Air ball, is ann a' tritheadh gàire a bhiodh sé. Ansin d'airíodar gu gleidhneach a' labhairt tríd an gceòl mar a bheadh glòr linbh, is e sin guth linbh. Ba gheàrr gun robh glòr eile linbh cho fhreagairt sin, an dà ghlòr a' freagairt a chèile agus ag freagairt an cheòil. Ansin do labhair an trìú glòr mar a bheadh glòr mnà òige. Agus níor airigh éinne dha raibh i láthair aon ghlòr daonna riamh cho binn, cho hàlainn, cho h-aoibhinn leis. Ba gheàrr gur fhreagair glòr eile mnà an glòr sin, agus ma bu bhinn e an chiad ghlòr, bu bhinne agus bu mhìlse ná sin an tàrna glòr. D'éirigh borradh agus neart agus fuaimeant ceòl, e ag iompaíl agus a' casadh agus a iomlasg fhèin air an urlár, faoi na fallaí, faoi bhuaic an tì shuas. Tamall ina bhùireach, tamall ina liùrach. Tamall, so partly shouting and yelling. Tamall ina àrd-ghol, tamall high cry, tamall ina ochlòn bròin, as a sighing of sorrow, gur dòigh leat gum bainneadh sé osna on gcloch. So you would think it would bring, bhainfeadh sé osna, it would bring a sigh from a stone. So sin e an chiad phìos. Taing mhòr, a Mhòire, agus dh'fheuch mi seo a leughadh sa Ghàidhlig agus leugh mi an eadar-theangachadh cuideachd agus tha thu ceart gur e pìos uabhasach cumhachdach agus draoidheil agus làn smuaintean. So, tha mi a' smaoineachadh gun gluais sinn an-dràsta chun an dàrna seat agad, sgrìobhadair gu math ainmeil san t-saoghal Gàidhlig na h-Alba, Somhairle MacGill-Eain. Agus nach innis thu beagan mu dheidhinn an dàn a thagh thu, agus carson a thagh thu an dàn seo. Seadh, uill, chan eil neach sam bith a tha ag èisteachd, tha mi cinnteach, nach eil eòlach air a' bhàrdachd aig Somhairle. Rìgh na bàrdachd a th' ann, bàrdachd Gàidhlig bho thùs ama, saoilidh mi. 'S e, uill, bidh sinn ag èisteachd gu math tric ris na dàin ghaoil agus na dàin cogaidh aige. Ach cha bhi sinn ag èisteachd cho tric sin ri Caoiltean Ratharsair. Tha e fada, ach tha e gu math àraidh air èisteachd. Now, tha pìos a tha sinn a' dol ag èisteachd ris, ris a' chiad earrann, agus Somhairle ga leughadh e fhèin. Agus 's e a th' ann, anns an dàn uile, mar a bhiodh turas os-nàdarra aig duine òg a tha a' dùsgadh. An toiseach, 's e seòrsa pàrras no paradise a tha anns a' chiad earrann a bhios sinn ag èisteachd ris. Agus tha measgachadh ann den Bhìoball agus a-rithist coltach ri Seumas, an rud Crìosdail agus an rud nach robh Crìosdail, an rud Gàidhealach. Far an robh na daoine ag samhlachadh pàrras mar taigh mòr beairteach le ceòl agus mar a tha e fhèin ag ràdh, brataichean. 'S e seòmar mòr uaine, àrd uaine a tha e a' toirt air. Ach aig an aon àm, tha e gu math coltach ris an lios ann an Genesis, mar Garden of Paradise. Beagan coltach ris a' chiad phìos, agus tha seo ag innse nas motha mu mo dheidhinn-sa na mu litreachas na Gàidhlig, ach tha e ruitheamach, tha e glòrmhor, tha mire ann, tha e lùth-ghàireach. Agus tha am pìos seo a' toirt cunntas dhuinn air aon latha bho mhadainn gu oidhche. Galan a' ghiuthais air luadh an earraich, gorm chlogadan suaimhnis, mur uaine gun dinneadh, treun aotrom ceann gaothail, neo-shaothrach gun shireadh, a' choille mhòr dhuanach, ruadh uaine dà fhilleadh. Ùrlar freanaich is beatha air an t-seòmar àrd uaine, am mullach 's an t-ùrlar trom dhathte le suaimhneas, mì-chuachan a' sònraic, bileag bhuidhe air uaine, is cuilibh gèarach an t-seòmair, giuthas òirdhearc gun luasgan. Thugadh o clogadan, clogadan buadhmhor, clogadan mireanach, buidhe is uaine, clogadan glaganach, clogadan uallach, clogadan drilleanach, clogadan ruadha. Ghabh mi do bhrataichean mum gan suaineadh, ghabh mi do bhrataichean buidhe is uaine, sgeadaich mi aignean b' fheudar luaineadh, sgeadaich nad bhrataichean buidhe is ruadha. Ghabh mi an t-slighe tro fhilleadh an luasgain, thug mi an cùrsa thar ùr ann a' bhruadar, a' siubhal 's a' tilleadh, 's a' sireadh na buaidhe, a' mire 's an eannraigh, is m' annsachd gu h-uallach. A' choille mhòr shiùbhlach 's i ùrail am meanmna, a' choille àrd uaine ann an luadh ioma-dhealbhach, a' choille 's mo bhuadhan ann an luadh àr nan gealachas, a' choille bàrr gùgach le ùrachadh falbhach. Coille na grèine 's i èibhneach is mioragach, a' choille ioma-ghaothach, an leth-ghaodail dhrilleanach, coille na sgàile 's i tàmhach neo-dhriobhagach, coille a' chrònain 's i òranach luileagach. A' choille san sgarannaich dùsgadh 's a' chabhanaich, a' choille le langanaich brùchdadh gu tabhanaich, a' choille le dùbladh crùnlaigh chabhagaich, a' choille 's i mùirneach ri sùgradh nam maranan. Ghabh labhar tràth-nòine le òran nad àrdachd, is fionnar le drùchdadh na tùrlaing gu sàmhach, agus bhrist do loinnear le doireachan smeòrach, 's a dùnadh gu suain bu thruthanach crònan. Bha tostan san oidhche a bha glainn chruthainn an òmair thar ciaradh nan coilltean 's fonn shoillse na glòmain, a' gialladh gu cuiraideach, ioma-chruthach seòlta, a' falbh 's a' sìor-thighinn 's gam filleadh nad chrònan. Thugadh o clogadan, clogadan uaine, clogad a' mhìridh is clogad an t-suaimhnis, clogadan ùrail gam chiùradh le buaireadh, clogadan àrdain gam bhàbadh le luasgan. Taing mhòr, taing mhòr, Sandy. Tha mi duilich, tha beagan duilgheadasan teicnigeach agam, tha mi glè dhuilich. Tha mi an dòchas gum faca an luchd-amhairc na faclan seo. Rud a tha uabhasach soilleir dhòmhsa, na ruitheaman agus rannachadh cho làidir. Tha e beagan mar gum biodh na h-eich a' leum nan ceathar, you know, galloping. Agus dìreach samhla mìorbhaileach, nach can thu beagan mu dheidhinn a bharrachd carson a tha e a' còrdadh riutsa a thogail ann? Well, tha mi a' smaointinn gu bheil an aon rud anns an dàn seo às a bha anns na dàin gaoil. Is e sin gur e seòrsa de phàras a bh' ann an toiseach nuair a bha an duine a bha a' labhairt tuiteam ann an gaol, agus an sin thàinig am bàbadh agus an duine a bha ga ghoirteachadh. Agus is e rud a thachras an seo, anns an dàn seo, às dèidh a' phìos sin a bha fìor àlainn agus ruitheamach, 's e rud a thachras na thig aodann, dìreach mar a bha anns na dàin gaoil, aodann a-steach, mar 's e seòrsa buaireadh a th' ann. Agus a-rithist, nas fhaide air adhart, 's e pèist a th' ann. So tha e gu math coltach ri Genesis, gu bheil a' phèist ann. Agus tha seo a' milleadh a h-uile rud. Agus thèid an duine seo a-mach às rathar, a-steach air tìr-mhòr. Agus sin an àite far a bheil an ciùrradh agus am marbhadh agus am bristeadh, agus an sin till e gu Ratharsair. Agus 's e a' chiad rud a chì e an sin na gu bheil fir Ratharsair marbh. 'S e sin dà chladh a th' ann agus iad marbh. So sgeul dùsgadh mac an duine a th' ann, tòiseachadh ri Pàras ga fhàgail sin agus a' coinneachadh ri miann agus fòirneart, agus bàs, am bàs às a dheagh sin. So tha na ceistean mòra an sin, saoghal uile gu lèir an duine òig, is dòcha, tha mi a' smaointinn. So, agus tha sin gu math làidir, call agus cionta agus, yeah, searbhachd cuideachd ann. Uabhasach searbh. Yeah. Tha sin ceart. Yeah. So tha e làidir agus tha e doirbh gu math, tha e fada mar dhàn. Ach tha am pròiseas, an aon phròiseas ann is a tha anns na dàin gaoil, saoilidh mi. 'S e sin gu bheil am boireannach ga dhùsgadh gu bàs, ga dhùsgadh gu mire, ach gu luath às a dheagh sin gu bàs, agus gu call, call a th' ann, agus tha sin a thachair anns an eachdraidh dha, mas fhìor, cha bhi mise a' cur mòran ùidh anns na rudan a thachair, a thachras dha na b' àird. Agus bha mi, b' aithne dhomh Somhairle fad air ais agus ach cha do chuir mi riamh ceist air mu na dàin, mar chan eil ùidh agam anns na cineál life circumstances. Ach chuir mi dà cheist air. Agus aon cheist a bh' ann, cha do thuig mi loidhne, cha robh mise eòlach air an ceòl maol donn, agus chuir mi ceist mu sin. Sin m' aineolas fhèin. Ach a' cheist eile, just, dh'fhaighnich mi dha, an do sgrìobh sibh Coilltean Ratharsair anns a' bhad, gun dàil? Agus thuirt e, seadh, sgrìobh, dhùisg mi, a thuirt e, anns an oidhche, dà no trì oidhche às a chèile, agus gun robh e a' brùchdadh a-mach. Agus bha mi a' smaointinn gur mar sin a bha. Tha gu math coltach. Tha faireachdainn incantation ann. Incantation ri agus mar a bhiodh bruadar a' tachairt. Uill, bruidhinn mu dheidhinn nàdar agus cuideachd mu dheidhinn guth nam ban, gu boireannaich, nach gluais sinn chun an treas seud, bana-sheud, agadsa agus an innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn Biddy Jenkinson agus an dàn leatha a thagh thu? Latha Feabhra. Seadh. Uill, tha na pìosan uile a thagh mi, tha iad uile dìomhair. Agus cho dìomhair ri mysticism, tha mi a' smaointinn. A-rithist an seo, tha ceistean mòra mu na cumhachdan, gabh mo leisgeul, cumhachdan os-nàdarra agus an seòrsa creideamh a bh' ann mus tàinig an creideamh Crìosdaidh, agus ciamar a tha sinn ga thuigsinn sin anns an là an-diugh. A-nis, rud a tha na boireannaich a' dèanamh ann an Gàidhlig Èireann bho chionn 40 bliadhna an-dràsta, tha grunn dhiubh, feadhainn dhiubh, tha iad ag ath-sgrìobhadh an traidisean. Agus gu traidiseanta anns an Gàidhlig, Gàidhlig Èireann co-dhiù, 's e seòrsa muse a bha anns am boireannach, agus 's i an talamh, 's i an dùthaich a bh' ann. Seòrsa de bhan-dia, flathais, sovereignty goddess. Agus àlainn agus òg. Now, ann an amannan bha i sin na cailleach cheart. Agus 's e facal beagan derogatory a tha ann an cailleach ann an Gàidhlig Èireann. Ach coltach ri bodach. Ach tha na bàird ùra seo, na boireannaich seo, tha iad ga thionndadh sin timcheall. Agus tha iad ag dèanamh deuchainn, ag sgrùdadh an tradition agus ag toirt guth do na boireannaich air ais a-rithist. Now, tha seo beagan casta, chan eil e soilleir, chan eil a h-uile duine ag ràdh gur e tradition uile gu lèir patriarchal a bh' ann, ach fàgaidh sinn gu leataobh. So, Biddy Jenkinson, chan e a h-ainm fhèin a th' ann, tha i beò fhathast, agus tha ise, nas motha na duine sam bith eile, tha i ag samhlachadh ciamar a bhiodh e nam biodh na boireannaich a' bruidhinn iad fhèin, agus gu h-àraidh dè seòrsa gaol agus dè seòrsa ceangal a bhiodh eadar sin, eadar na boireannaich sin agus na cumhachdan os-nàdarra. Agus tha iad a' dol air ais agus ag smaointinn, tha mi leisgeul, air am ban-dia. Now, dha-rìribh tha mi a' bruidhinn air Brìd an seo. Brìd, agus 's e an t-ainm Brìd a tha am Biddy, 's e ainm Èireannach air Brìd. Agus tha sinn gu math eòlach, tha Gille-Bhrìde air feadh Alba cuideachd, so tha deagh eòlas oirrese. So, 's e a tha san dàn seo a thagh mi bho dheireadh an 9mh linn. Tha am boireannach seo a' bruidhinn ann agus tha i a' bruidhinn ri cuideigin, neach, chan e neach ach tè eile a tha ann agus tha i ann an dòigh mar a bha ban-dia Èireann, 's i an talamh, 's i an àite fhèin i. Tha i anns an abhainn, tha i anns na craobhan. Is mathaid gur e na craobhan a th' ann. Agus tha iad a' bruidhinn cuideachd mu na préachain, crows, agus sin iad na h-eòin a bha aig Brìd anns an tradition. So, chan eil mi ag ràdh gur e dàn soilleir a th' ann, oir chan e. Ach tha i ag feuchainn ri dàn a chumail i fhèin, agus tha e doirbh mar chan eil am Brìd seo timcheall oirre toilichte fhathast i fhèin a nochdadh. So, coimheadaidh sinn air co-dhiù. Agus Là Feabhra an t-ainm a tha an sin, so the 1st of February, agus Là 'le Brìde, the Feast of Saint Bridget, a tha sinne, a tha anns an là sin. D' aoibh ghàire mar lì-ghrèine air prèamhachadh cìbe, mar am misíonn sail chuacha, where violets peep out. An tost eadar sèideadh agus sùgh d' anàla á choinneachadh agam, le sùil gun nochdadh tu. Mar tha tu faram, you are around me. Tapògach mar lon aig faire m' iomaire, is gach preab spàide faoina chan dom beatha á thiontú thugad. Is tha sise ag iarraidh beatha a thoirt don duine seo mar a bhiodh i ina h-eun. Bainim fòd gan breathnú tharam, is tagann tu, thig thu, tagann tu gu fàilidh air mo chùl. Meallta aig èigh, meallta, ciallaíonn sin, tha sin a' ciallachadh enticed, chan eil deceived an seo. Meallta aig èigh silceach rùtaidh raithnidh faoin ròin. No aig péist a leagaim air an mbàn. Amhail is dá mbeadh leanbh fiafraitheach le breuga agam. Tha preuchainn ag iompar cipìní gu bàrr fuinnseoige, 's á sgaoileadh a-nuas tro na geuga le sùil gun greamodh ceann. Is tàimse ag sùil gun rachadh lìne i bhfastú sa bhfìrinn, mar d'fhaodainn Dia a thoirt ort, no Mòraidhean, goddess of war, no Leannán-sìth, the fairy lover, no Càit Nì Dhuibhir, seann ainm air Èirinn. No sgàth do mo shamhlaidheachd fhèin air cheò sìorraidh. Sgàil do mo shamhlaidheachd. Ach titeann gach tràithnín dhiubh seo air làr. Gràim thu, cè gun titeann na linnte i dtrapaisí is nach cluinneadh tu tu fhèin. Tha tu a' corrachadh 's a' chaill, ag sobal-chainnt san linn, ag saighdeadh is ag ainliú mar bhod gaoithe, ag titim linn i mbrusgar nam breuchan, 's a ghob gach dàn nach fèidir ceann a chur air. Taing mhòr, a Mháire, a-rithist. Abair tlachd a bh' ann na h-earrannan às na sgrìobhaidhean an Triùir Sheudan agadsa a chluinntinn agus èisteachd ris, carson a bha iad cho cudromach dhutsa. An robh buaidh no feart no neart aig na trì, an triùir sgrìobhadairean no na trì earrannan, a bha an cumantas no co-roinnte eatarra nad bheachd-sa? Well, bu toil leamsa ceist a chur ortsa, Sandy, mu dheidhinn a' bhàrdachd agadsa, agus saoilidh mi, 's e seòrsa, saoilidh mi gu bheil gu ìre an aon rud ann, 's e sin na rudan dìomhair, rudan a tha buntainn ri bàs agus beatha, agus mar a bhiodh cànan àlainn, agus ruitheamach gu math tric. Ach, agus saoilidh mi gu bheil thu fhèin a' dol a thuigsinn na rudan sin, mar tha thu a' cur na rudan sin a-steach anns a' bhàrdachd a th' agadsa, agus bu toil leam, nam b' urrainn dhomh, ceist a chur ort mu Chaluim Cille. Agus Calum Cille fhèin, mar bha esan eadar an saoghal a bh' ann, mus tàinig a' Chrìosdaidheachd, agus an sin an rud Crìosdaidh, bha esan dìreach on the cusp. So, chan eil fhios agam a bheil fhios aig daoine fhathast gun do sgrìobh thu suite dàin uabhasach fhèin àlainn, mar commission bho Acadamaidh Rìoghail na h-Èireann. Mar a bhiodh aig comharrachadh Chaluim Cille anns am bliadhna, mar tha e 1,500 bliadhna bhon do rugadh e. Seadh, uill, sa chiad dol a-mach, feumaidh mi ràdh, 's e urram uabhasach mòr a bh' ann dhòmhsa an commission fhaighinn bhuaibhse, na buidhnean a thàinig ri chèile gus an iomadach commission iarraidh air sgrìobhadairean agus cuideachd neach-ealain eile. So, mise nam measg agus mar a thuirt mi, 's e urram mòr a bh' ann. Agus abair cuspair, you know, bha agam ri tòrr rannsachaidh a dhèanamh, bha fios agam, tha tòrr luchd-eòlais air a' chuspair Calum Cille agus bu chòir dhomh a bhith ag iarraidh rannsachaidh iomchaidh. Agus bha mi cuideachd airson mo dhìcheall a dhèanamh a thaobh structar an t-sreath bàrdachd seo. So thagh mi structar sa chruth bogha, no bogha-abaid, no bogha-uinneag-abaid, le co-chothromachadh ann, so symmetry ann, agus cruth abaisí, sin a ràdh dàn no cantus airson gach linn agus gach litir na h-abaisí Gàidhlig. Agus bha sin a' ciallachadh 15 dàn no 15 cantaidh, no 17 cantaidh a thaobh an abaisí. Agus bha mi cuideachd airson measgachadh farsaing de chuspairean, taobhan, dòighean seallaidh air beatha agus dìleab is buaidh Chaluim Chille. Cuideachd measgachadh farsaing de chruthan bàrdachd, nam measg na cruthan traidiseanta le rannsachadh is ruitheam, air sgàth 's gun robh mi ag amas agus a-nise an sàs, feadhainn a chur air na dàin seo, well, cuid de na cantaidh, mar a chanas mi. Agus le cead leughaidh mi dìreach trì dàn, trì de na cantaidh. Chleachd mi am facal Laideann cantus, mar plain chant, son na earrannan, son na dàin san t-sreath. Leughaidh mi a' chiad fhear, 's ann mu dheidhinn bruadar no aisling a fhuair màthair Chaluim, Aine an t-ainm a bh' oirre. Beagan, well, bidh Adomnán a' sgrìobhadh mu dheidhinn aisling a fhuair Aine, ach bha mise a' smaoineachadh cuideachd beagan mar Brèisleach le Aonghas Dubh MacNeacail. So seòrsa psychedelic dream a fhuair i mun àm ri teachd a pàiste. Agus leughaidh mi seo, an còigeamh cantus, 's ann mu dheidhinn Cath Chùil Dreimhne a dh'adhbhraicheadh gu bheil Calum air fèin-fhògradh no fògradh a thaghadh à Èirinn do dh'Alba, agus treas cantaidh a leughaidh mi, 's e pìos Gu Bhith Mu Dheireadh, mu dheidhinn bàs Chaluim Ghille agus dìleab aige. So leughaidh mi tròpa agus 's urrainn 's dòcha beagan bruidhinn mu dheidhinn. Ach bidh e soilleir, tha mi a' smaoineachadh, dhutsa agus don luchd-amhairc gu bheil mi cuideachd airson gun tig guth nam ban troimhe agus cuideachd mar a thuirt thu, measgachadh de dhòighean seallaidh Crìosdaidheach ach cuideachd pàganach, 's e teaghlach pàganach a bha na pàrantan Chaluim Ghille, ged a tha esan na figear cho àrd agus cho mòr 's a ghabhas san eachdraidh na Crìosdaidheachd. So, 's ann air àm maighdeag no crois-sràid eachdraidh na h-Èireann a rugadh i. So, Aisling Aine. Aine, bean-uasal, pòsta ri Fedelmid, fear le fuil rìoghail Nèill na fhighean. Dùil aca ri leanabh, duilich, nach cha do rinn mi sgrìn share. Tòisichidh mi a-rithist. Duilich mi fhèin. Bheil sibh ga chluinntinn, ga faicinn, ga faicinn? Glè mhath. Duilich, tòisichidh mi a-rithist. Gabhaibh mo leisgeul, a luchd-amhairc. Aine, bean-uasal, pòsta ri Fedelmid, fear le fuil rìoghail Nèill na fhighean. Dùil aca ri leanabh, aig àm crois-sràid, àm maighdeag eachdraidh na h-Èireann. Aine na cadal, 's i fo aisling os-nàdarra, aingeal a chuir oidhpe ro bòidhchead is sgèith, le obair greis liùraichean air, 's iomadh aite, ach teichidh an ròp suas bhuaipe chun an nèamh. Chì i sionnach a' snàmh ann an cuairsteag, eich geal is draoidh gan ungadh le sàmh, bò is laogh a' sgrìobhadh leabhar bàrdachd, le peann ite dèante à earball cat bàn. Chì calman a' sèineadh uilebheist oillteil, dusan lusan a' fàs air clachan bàn-dhearg. Curach a' seòladh thar cuan Bogha Froise, leumadair a' dannsa 's a' cur a-mach salm. Dìsinn ga tilgeil, an seas dùbhlan bainne, solas geal croise is abaid a' deàrrsadh. Salmadair an làmh abair aig bun coilibh teine. Peucag Chrìosda a' beannachadh rùmball a pàiste. Aine am brèislich na dùisg, 's toirt an aire gu bheil i na laighe air brat dathach àlainn nach robh faicte nuair a thuit i na cadal. 'S i a' faireachdainn fiamh, dòchas is spàirn. So, seo agaibh an-dràsta an còigeamh cantus, Quintus Cantus, Èiginn is Àmhghar. B' e Cath Chùil Dreimhne a thilg dìsean o dàn, ged is duilich dhuinn innse tro cheann an linn, cò a bha corrach no cò a rinn ciont, is cha bhi fios a-chaoidh. Ach chaochail liuthad uaislean air a' bhlàth, 's gun robh peanas no dìoladh peacaidh a dhìth, ach co-bhuaidh is ciumar is cùin. Cha bhi fios a-chaoidh. Am bu sibhse fàth an àmhghair no teannachadh an strì? Am b' easbhaidh e, am b' eucoir, no co-dhùnadh no glic? Am b' e mearachd a rinn sibhse, mì-bhreith no mì-thuigse? Am bi fios a-chaoidh? An do ghabh sibh taobh ur cinnidh an aghaidh an Àrd-Rìgh, Diarmaid nam Pàganach, an do sgaoil sibh ceò a dhìon, oir chaidh an latha ud le clann Uí Nèill a tuath? Am bi fios a-chaoidh? Mì-shealbh oillteil oirbh gun d' fhuair Prionnsa Cùrnan a bhàs le làmh treud Dhiarmaid, fiù 's an tearmann ur n-achlais, ag ùrnaigh do Dhia fo chomraich Chaluim, ach gun stad. Bu chùis chaoidh a-chaoidh. Nach tug sibh ach dìon do dhachaighnich a' bhinn, is comhairle do chàch, no an tog sibhse a' chlaidheamh? Am bu leibhse dìoltas? An tug sibh buille bàis? Bu chùis chaoidh a-chaoidh. An tog sibh gairm-ionnsaigh is brosnachadh gu strì? No am bu leibhse mathanas, suaimhneachadh is sìth? Am b' e càil Chùil Dreimhne rabhadh dhuibh bhon tìr? Am bi fios a-chaoidh? Am b' e strì cogais no strì cumhachd a dh'fhàg sibh searbh, 's a' sireadh beatha spioraid saor o amaladh is cheilg? Am manachd ùr thar sàile le dusan bhràithrean cneust? Am bi fios a-chaoidh? 'S a dh'aindeoin cràdh ur cridhe le raon suidhichte, soilleir, treun, chuir sibh cùl ri dhachaigh 's dàimhean, cùl ri Èirinn fhèin. Oir bheannaich an Àrd-Aingeal Mìcheal ur taisteal is ur dèin. Ach thilgeadh ur dìsinn. Alea iacta erat. In saecula saeculorum. Alea iacta est. Agus an treas earrann a bheir mi dhuibh, Tiomnadh, Sextus Decimus Cantus. Latha bàis Chaluim Chille. Thàinig laigse air an aba, leig e an salmair a' tuiteam. Chaill e grèim air an ceò, 's e a' tuisleadh gu làr. 'S chunnaic beathaichean seann each geal dìleas Chaluim, fo dheòir is a' caoidh, gur faisg a mhaighstir air bàs. Lùb beathaichean a ghlùin, 's thog e ceann Chaluim na uchd-sa, a' slìobadh a ghruaig gu caoin. Is chuala e an guth tana fann is osna, briathran prìseil mu dheireadh an naoimh. Tog thusa an salmadair agam, a bheathaichinn, thoir thusa gu buil e gu sìor ri do bheò. Prope est dies Domini, mo spiorad nad làmh-sa. Mo Dhia, tha e crìochnaichte. Thug e suas an deò. Dhùin a shùilean is gu grad mar thuar na soillse, leum suas coileamh teine an dathan bogha-froise. Theab an t-aba ùr a dh'fhalbh le solas glan a' boillsgeadh, ach thuig e frìth deas-dhàil an naoimh san teine seo soise. Seo teisteanas nam manach, nan dìlseach is a' threud, gun toil sibh beò ur naomhachd is ola leighis Dhè. Èilireach, taistealach, teachdaire sibh, ar ceannard, bàrd is saoidh. Feallsanach, tosgaire, soisgeulaidh sibh, ar òr-eisimpleir is ar naomh. Seo teisteanas a mhàthar, Aithne. Cùis àigh dod chinneadh thu, 's tu adhbhar moit san t-sìorraidheachd, mo chionnaich bhig, mo rùn. Oir thig gu buil na thaisbean m'aisling dhomh 's tu nam bhroinn. Aithne, bìdh bhuan air mo bhac-sa, 's tu nad sheusair gu bràth 's a-chaoidh. Well, mòran taing, Sandy. Mòran taing. Tha sin a' toirt dhuinn a' mhìneachadh gur e Criomhthann an t-ainm a bh' air Chaluim Chille mus tàinig an t-ainm Calum air. Agus sin, tha sin a' ciallachadh sionnach. Seadh, gu dearbh. Yeah, no, thagh thu pìosan an sin bho thoiseach a bheatha, bhon chàch-cù-dramhna a bha cho fuilteach agus gun do dh'fhàg e Èirinn às a dhèidh, gabh mo leisgeul, agus an sin a bhàs. Agus, well, bha mi fhèin, bha mi uabhasach fhèin toilichte leis na dàin uile gu lèir a chuir thu, a thug thu dhuinn anns an t-sreath seo. Ach dè bha thu fhèin ag amas nuair a thuirt sinn riut Calum Cille? Dè tha e a' ciallachadh, agus dè tha e a' ciallachadh dàin a sgrìobhadh? Well, bha mi airson measgachadh farsaing de dhòighean seallaidh air a bheatha a chur an cèill, you know, feuchainn ri mìneachaidhean eadar-dhealaichte a thoirt orra, a' gabhail a-steach na ceistean, na teagamhan, an naomh-sgrìobhaidh no an hagiography, agus an taca ri eachdraidh, agus cuideachd, no, well, cha robh mi airson a bhith gu tràilleil fathamach, you know, slavishly reverent. No, cha robh. Ach bha mi airson a bhith measail agus cuideachd beagan fealla-dhà, na trì cantaidh a leugh mi, bha iad uile trom-chùiseach, ach tha iomadach cantas ann a tha gu math spòrsail cuideachd. Sgrìobh mi cantas mu dheidhinn na mìorbhailean, agus leis gun do rinn suas, ma cheadaicheas sibh, Adomnan, nam bheachd-sa iomadh mìorbhail, smaoinich mi gum biodh e ceadaichte dhòmhsa mìorbhail no dhà a dhèanamh suas agus mìorbhail mu dheidhinn sàbh an aghaidh nam meanbh-chlag mar eisimpleir, agus bha na manaich leis na falt còrnach, you know, tonsures, gu math taingeil son sàbh an aghaidh nam meanbh-chlag. So sgrìobh mi rudan cuideachd spòrsail agus nas aotruime. Agus chleachd mi mòran, tòrr cruthan eadar-dhealaichte, cruthan le ruitheam is rannachadh is cruthan traidiseanta agus nach robh ceart cho traidiseanta, gus am biodh measgachadh mòr, roghainn mòr cruthan ann cuideachd. So, agus bha, yeah, shearbhaich thu. Aig amannan, bha mise a' gàiridh, agus aig amannan, bha seòrsa de goosebumps orm ris na bha agad, bha really mìorbhaileach, mìorbhaileach, agus tha mi cho toilichte gun do chruthaich thu fhèin d' innse air Chaluim Chille, you know, agus gum dèan boireannach sin. Agus le meas, tha sinn measail air cuideachd, mìle gu leth bliadhna. 'S e suim mhath bliadhnaichean a th' ann. Agus a bheil sin, ciamar a bha sin a' laighe a-steach ris a' bhàrdachd eile a rinn thu? Bha dà leabhar eile. Well, tha mi mothachail nach eil mòran tìde air fhàgail dhuinn, agus tha mi co-dhiù airson 5 mionaidean aig an deireadh fhàgail son na ceistean bhon luchd-amhairc, ma tha ceistean acasan, 's dòcha gun urrainn faicinn sa chat box. Ach freagraidh mi gu goirid a' cheist agadsa. Tha leabhar ùr agam, an Seachdamh Tonn, dìreach air nochdadh, foillsichte le Acair, agus chanainn, well, tha mi air togail air a' chiad chruinneachadh agamsa, Crotal Ruadh a bh' ann. 'S e pòsadh nas làidire a dh'aona ghnothaich eadar cuspairean nan dàn agus cruthan a thagh mi son gach dàn. 'S e pròiseas 's dòcha beagan organic a bh' ann le Crotal Ruadh, ach pròiseas nas smaoineachaile an turas seo. Agus, well, canaidh mi dìreach gu goirid nach ceannaich sibh seo, agus air sgàth 's nach eil ùine gu leòr air fhàgail dhuinn barrachd a ràdh mu dheidhinn an leabhair. Ach a bheil ceist sam bith aig an luchd-amhairc a' nochdadh sa, tha mi dìreach a' coimhead sa Well, sa chat box. Dìreach bu toil leamsa ràdh cuideachd, Sandy, gur e premiere a bha an sin dhen a' channtaidh agus mu dheidhinn Chaluim Chille, so tha sin uabhasach taingeil dhut. Bidh iad gan cur air bhog a-mach sa bhliadhna, chan eil sinn cinnteach cuin. Glè mhath. Uill, tha dìreach ceist dìreach a' nochdadh. Leughaidh mi a-mach i, 's e, an can sibh, an can an dithis againne, rudeigin mu chothroman bàrdachd Ghàidhlig Ghaeilge fhoillseachadh mar parallel translations? Tha sin, 's e ceist inntinneach a th' ann, air sgàth 's gun robh thusa, a Mháire, ag ràdh nach eil Biddy Jenkinson airson gun tèid a' bhàrdachd aice eadar-theangachadh, ach bidh tòrr bàrd Gàidhlig, mi fhìn nam measg, a' dèanamh seòrsa, 's e leabhraichean uile gu lèir dà-chànanach a bhios annta, le Gàidhlig air an aon taobh, aon duilleag, agus eadar-theangachadh gu Beurla air an duilleag eile, ach chan eil mi air mòran a chluinntinn gu ruige seo mu dheidhinn leabhraichean dà-chànanach Gaeilge Gàidhlig. Dè do bheachd no dè do dh'eòlas mun cheist seo? Tha beagan dheth ann. Saoilidh mi gu bheil e nas fhasa anns an rosg na anns a' bhàrdachd. Tha beagan dheth ann ceart gu leòr, ach chì thu cho doirbh 's a tha e dha-rìribh, agus gu fiù 's, agus bha sinn a' bruidhinn air seo am-bliadhna an seo an Èirinn, mu Chalum Cille, bha na seann dàin, chan e Calum Cille a chùm, a sgrìobh iad ach a chruthaich iad, ach can bho na meadhan-aoisean. Tha e doirbh gu math iad a chur gu, a thionndadh gu Nua-Ghaeilge. You know, bhiodh e math a dhèanamh gun a dhol tron Bheurla. An rud mu Biddy, chan eil i ag iarraidh na dàin aice a thionndadh gu Beurla ann an Èirinn. Tha i ceart gu leòr an àiteachan eile. Ach thuirt i, agus thuirt i, agus tha seo ainmeil gu math mar ràdh, thuirt i, she said, "It was a small, rude gesture to those who think that everything can be stored safely in an English-speaking Ireland." You know, mar chan eil sin fìor. So tha e beagan nas sensitive mar cheist an Èirinn, saoilidh mi, na mar a tha an Alba. Ged a tha mi a' faicinn an-dràsta gu bheil nas motha cruinneachaidh a' tighinn a-mach an Alba gun Bheurla. Co-dhiù, chan eil mise a' gearan mu neach sam bith a chuireas Beurla air an obair, air an saothair, tha e cudromach, saoilidh mi. Dè mu dheidhinn fiù 's leabhraichean trì-chànanach? No co-dhiù, cruinneachaidh, you know, iomadh cruinneachadh leis na trì cànain ann. Yeah, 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 bhiodh sin math. Tha e doirbh gu math. Uill, saoil a bheil gu leòr daoine a bheil an dà Ghaeilge ac', an dà Ghàidhlig aca airson an obair a dhèanamh. Agus tha bàrdachd, oh, you know, traditori, tradutori. Tha mi amharasach beagan. Tha mise gu math measail air beachdan nan sgrìobhadairean nach eil airson gun nochd na sgrìobhaidhean acasan sa Bheurla, ach ann an dòigh, tha e math ma bhios feadhainn againn a' togail drochaid son luchd-ionnsachaidh. 'S e neach-ionnsachaidh a bha is tha mi fhìn, agus tha e math, 's e deagh dhòigh faighinn a-steach chun teas-mheadhan a' chànain ma leughas tu can cruinneachadh bàrdachd leis an dà chuid ann. Yeah. Ach tha mi làn mheas air an fheadhainn nach eil ag iarraidh eadar-theangachadh. Well, Sandy, tha, 's e rud a bhios, nach toil leamsa idir, 's e na daoine a bhios ag ràdh gum faod sinn cànan ionnsachadh gun litreachas a bhlasad, gun bhàrdachd, gun rosg. Sin an rud. Well, b' fheàrr leamsa a bheachd gun tòisich an luchd-ionnsachaidh uaireigin le litreachas cuideachd, agus ma tha drochaid ann. Co-dhiù, tha eagal orm gu bheil sinn a' ruith à ùine, agus tha mi airson taing mhòr a thoirt dhan luchd-amhairc airson a bhith còmhla rinn agus tha agam a-nis ris an tachartas seo a thoirt gu crìch, gu mì-fhortanach. Chòrd e riumsa gu mòr agus bha e gu math taitneach, tlachdmhor, taing mhòr dhutsa, a Mháire, còmhradh gu math tarraingeach air an triùir sheudan agus cuspairean litreachais na Gàidhlig nas fharsainge fhaighinn còmhla rinn, agus mo thaing phearsanta a-rithist cuideachd airson do thaic leis an leabhar ùr agam, an ro-ràdh àlainn a sgrìobhadh, cuideachd airson urram mòr a' choimisein mu Chaluim Chille a chòrd rium gu mòr agus bha e na urram, dìreach urram fhèin. So taing dhuibhse uile a-rithist san luchd-amhairc airson a bhith còmhla rinn agus airson ur n-ùidh, ur ceistean, tha sinn beò an dòchas gun do chòrd, duilich, an oidhche ribh. Ò, tha mi dìreach a' leughadh ceist eile. Uill, cuin a thèid na dàin o Chaluim Chille? Uill, ro dheireadh na bliadhna, chanainn, chan eil ceann-latha dìreach dearbhte an-dràsta, ach ro dheireadh na bliadhna, tha mi a' smaoineachadh, a Mháire, nach eil sin ceart? Seadh, yeah, tha sinn an dòchas mu latha-breith Chaluim Chille. Seadh, bidh e anns an Dùbhlachd. Seadh. So, glè mhath, a chàirdean, taing mhòr a-rithist, taing mhòr dhutsa, a Mháire, agus do Chomhairle nan Leabhraichean agus Comann Gàidhealach airson ur taic, agus cumaibh slàn, sàbhailte is dòchasach, a chàirdean, agus oidhche mhath leibh.